John bung 1nak cang 12nak ka rak siar ding. John bung 1 cang 12nak ka rak siar ding. Asinain amah cohlangtu hmuahhmuah cu an hnenah Pathian fate ih can theinak a pe. A pe hai, amai hmin zumtu pawl hnenah cun amah a cohlangtu hmuahhmuah cu an hnenah Pathian fate ih can theinak a pe hai. Pathian in ṭongkam kan siarmi kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Hi tuihsun caan ah thil thlaici kan cin tik khalah siseh, rah suah nei dingin maw, a rah a thawmi le a hmang a ṭhami pawl hi kan hril ih kan cing ṭheu a si. Cumi tikah cuih rah thaw zetmi hai khal a si khal si le, a hmang a thawmi kan cin tik khalah kan kilkhawi ṭhat lo a si ahcun a hmang thawtnak kha kan co thei cuang lo. Apple khal siseh, hitawk USA ah tla cun apple hi kan cing ṭheu cun, a phunphun maw, kan cing ṭheu thingthei rah hi. Grape khal kan cing, asinain cuih kan cinmi grape kha ṭha te kan kilkhawi lo le cun kan tuamhlawm ṭhat lo a si ahcun an pang a sia a si. Ei tlak lo ah khan a cang. An sungah pangang a um ih, maw, hlon men fihnungza ah khan a cang ṭheu. Hitawkah sim ka duhmi cu ziang si ti si le, Pathian in a Fapa Jesuh Khrih thlaici nung, culo si le Fapa Jesuh Khrih ah in pekmi kumkhua nunnak, rundamnak a cotu, a neitu kan si nain, asinain cuih thlaici nung kanmai sungih a ummi kha ziang siar lo le ngaihsak lo le zianghman lo vek ih kan ruat pang a si si le, cuih thlaici nung le thlaici ṭha cu amah keel a si ringring nain kanmah kha, kanmah in cuih kan sungih a ummi thlaici nung le thlaici ṭha kha kan siatter lak men, a rim kan siatter lak men ṭheu ih mi hrangah umzia a nei lo ih kanmai hrang khalah umzia nei lo vek ah khan a cang ṭheu. Curuangah a thupi zetmi nangmah sungah, keimai sungah Pathian in in pekmi nunnak, culo seh Pathian in in pekmi kumkhua nunnak, amai mizia kan neihnak pawl hmuahhmuah kha a tak rori in kanmai nunnak ih kan langsuakter dingmi hi a thupi ngaingai si. Curuangah Khristian nun, Khristian nundan mawi tivek pawl hmuahhmuah tla hi khuitawk ah a phum aw thluh ti si le, Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah in pekmi nunnak ah khan a phum aw thluh si. Curuangah Jesuh Khrih nunnak a neimi, Jesuh Khrih a neimi pawl kan zate in Khristian nun in, Khristian nundan mawi ziaza ṭha in a nung thei thluhmi kan si. Maw? Curuangah hin, Pathian in cumi khal kha kumkhua nunnak kan neih theinak dingah Pathian a Fapa Jesuh Khrih ah khan in pe. Cuih cun Khrih amai duhdan zawngin maw, Khrih in nundan mawi ziaza ṭha kan langsuakter theinak ding khalah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih thotho khan in pe si. Curuangah Khrih a neitu, Khrih in nun a neitu si hi mi vannei ngaingai kan si. Hitawk teah rundamnak hngetkhohnak thu. Rundamnak hi minung ih pek theimi si lo. Amah Jesuh Khrih rori khal in ziang a ti ti si le, van a kai zik tikah khan rak ruat ta hnik uh. Van a kai zik tikah khan Jesuh Khrih in ziangtin a ti ti si le, ziang ruangah so thinphang le mangbang aan hai nan um? Khuaruahhar in um hlah uh, thinphang in um hlah uh. Kha. Nan hrangah hmun rem in ka feh ding ih, asinain ka rung lo hruai lehsal ding ho khaw. Hnangam tein um uh, leilung tlun ih pek thei lomi keimah in ka lo pe ding a si, a ti. Ka sim duhmi cu u le nau, tuni ah hin rundamnak timi khal hi minung ih tuah theimi a si lo, minung ih pek awk theimi a si lo. Ziangtitluk ih kan duhsak awk ih, kan ngaihsak awk ih, thla kan camsak awk ih, aw, ra khawm hai sehla, Pathian thu zir ve hai sehla, hi thutang ṭha, thutak thu hi thei ve hai sehla ti ih kan duhsak awk ih, thla kan camsak awk rero khal a si le, kanmai duh ahcun co hai seh ti kan duh nain, asinain Bawipa in a pek lo le Bawipa in an hnen ih a thlen lo a si ahcun an hrangah umzia nei lo vek si. Cu si ahcun Pathian ih mawh a si, thla ka cam rero ih, camping ka kai rero ih, rundamnak co ka duh rero ih, asinain ka co thei cuang lo, kumkhua nunnak ka nei thei cuang lo, hnangamnak le lungawinak keimah ih nunnak a thleng lo tiin, curuangah Pathian mawh a si tiin kan ti men thei. Cumi cu Pathian lam God side a si. Asinain minung lam man side timi um ringring. Pathian in ziangtik hmanah rundamnak hi a hnekin a lo hnek lo ding. Maw? Rundamnak hi zohman a hnekin in hnek dah lo. Mi hmuahhmuah hrangah rundamnak hi zalen zet, mi hmuahhmuah ih co thei dingah Pathian in rundamnak hi in tuahsak thluh a si. Maw? Curuangah zohman Jesuh Khrih thuṭhennak hmaika ih kan din tikah thiamthu rel theinak zohman kan nei lo. Pathian cun amai lam side cun, amai lam cun a zate in famkim in a ṭheh thluh zo. Nangmai lam a tang. Keimai lam a tang. Curuangah man side timi willing timi duhnak thinlung taktak. Pathian hi ziangtin ka ton ding, duhnak kan ti tikah kanmah ih ngaihdan, kanmah ih ruahdan pawl hmuahhmuah tansan ih, Bawipa in a tuah tuah in i tuah seh, a ti tin i ti seh ti amah lam ih za ah za ṭhum awknak a si. A ngaingai cun kan pianthar thei ṭheu lonak le kan nunnak ah danglamnak kan neih thei ṭheu lonak hi ziang ruang a si ti si le, kanmai duhnak kha, khami khan kan nun kha in uk ringring ruangah, kan thinlung sangka kha in khar ringring ruangah, kanmah in limit kha kan tuahsak awk ruangah a si. Curuangah hin rundamnak thu khalah siseh, cun thlarau lam thil thu khalah siseh, kanmai lam sinak hi a zate kan ṭhum awk hi a thupi ngaingai. Cumi lawngah hin Pathian in kan nunnak ah hin a lak ih in pekmi a Fapa Jesuh Khrih in pekmi kha a tak rori in kan nei thei ding, kan co thei ding. Curuangah hin duhnak ka duh ti men a si lo. Aw, ka pianthar a ṭul ti thei awknak men kha a si lo. Pathian thu kan zir ding ih kan ngai ding hi, cumi kan zir ih kan ngaimi kha amen, amen ti thinlung kau a si ti kan rak cohlan a si ahcun, Pathian in cumi pawl hnenah a rundamnak thlarau lam thluasuah pawl hmuahhmuah a sup dah lo. Pathian a pe ringring si. Ziangah hitawk hmunah kan rak siarmi ah khan amah a cohlangtu a ti. Amah a cohlangtu pawl hnenah cun Pathian fate can theinak thu a pek a si ti. Kha, kannih cu kan thinlung sangka kha kan khar ringring cu. A ni ruahdan, a ni ngaihdan ah cun cutin si, ziangtin ti. General knowledge theih duhnak men ih Pathian thu kan zir, kan ngai dih, kan hawl a si le, ziangtik hmanah Pathian hnen ihsi a rami lungawinak le hnangamnak cu kan nei thei dah lo ding. Ka sim duhmi tuihsun caan ah rundamnak hi a hnget kho tuk si. Minung ih pek awk thei le duhsak awknak men a si hrimhrim lo. Pa Pathian in, Fapa Pathian in, Thlarau Thianghlim Pathian in hi rundamnak hi kumkhua dei an tuahmi si. Maw? Kumkhua dei tuah suakmi si zo ruangah cumi cu a hnget tuk a si. Ziangtik khalah a hlo thei lo. Curuangah hi Thuthang Ṭha hi Baibal bung cang pawl kan zoh si le tam tuk ding ruangah kan run sim nawn lo ding ih, voikhat hrinnak le voihnih hrinnak a danglamnak te ka vun sim duh ih, hitawkah voikhat hrinnak maw, suahnak hrampi, voikhat hrinnak ih a suahnak hrampi cu taksa nu le pa ihsin maw, cumi ihsi a ra suakmi si. Nu le pa ih hrinnak hi voikhat hrinnak ih a hrampi cu si. Asinain voihnih hrinsalnak, culole voihnih hrinnak ih a ra suahnak cu Pathian hnen ihsin a si. Kha, a danglam so kha maw? Curuangah minung lam le Pathian lam timi a danglam ringring, cumi kha kan khaikhin thiam lo si le rundamnak thu khalah buai rero si. Cule run hrinsalnak ih a ra suah khalah khan kan buai ringring. Sualnak kan vun tuah si le, ai kei cu hell ka tla ding kan ti thul. Sualnak ṭhat lonak hi ngam ding a si lo, kan tuah ding khal a si lo. Asinain kan vun tuah pang khal si, ai kei cu sualnak ṭhat lonak ka tuah, hell ka tla ding ti thinlung kan putnak hi ziang ruangah a si ti si le, Pathian lam le minung lam, God side and man side timi hi kan thleidan thiam ṭheu lo ruangah a si. Maw? Curuangah hitawkah hrinsalnak ih a hramthoknak hi ziang si le, voikhat hrinsalnak cu nu le pa hnen ihsin a si. A pahnihnak cu Pathian hnen ihsin a si. Maw? Pathian hnen ihsin a si. Cule hmanrua cu ziang si ti si le, a siat theimi ci a si, voikhat hrinnak cu. Maw? A siat thei ci a si. Asinain voihnih hrinsalnak ahcun a siat thei lomi ci hmangin kannih cu rundammi hrinsalmi kan si. Maw? Curuangah a danglam ngaingaimi, Hitawk hmun ah hin kan hmu thei. Cule sinak ah kan zoh si le, tisa mi, misual, voikhat kan rung hrin le vete, nu ih pum sung kan rung suah le vete in, misual, mi ṭha lo, Pathian thinlingnak, Pathian thinhengnak a cotu, Pathian camsiatnak hnuai a rung umtu kan si. Curuangah fa nau kan vun neih le vete in, maw, Pathian camsiatnak hnuai ah a ka tlangleng a si, a tlangleng a si ti hi nu le pa khal in kan theih feng thei hi a thupi ngaingai si. Himi hi voikhat hrinsalnak ihsin kan covo cu misual kan sinak, tisa mi kan sinak a si. Cule voihnih hrinsalnak ahcun thlarau mi, thlarau lam ih hrinmi kan si. Cucu kan rak sim zo vekin Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmang ih in tuahsakmi rundamnak Thuthang ṭha sunglawi kha si. Cule kan umnak hmun cu voikhat hrinsalnak ahcun, voikhat hrinnak ahcun Satan ih sal kan si. Maw? Satan ih a duhduh ih a hman reromi kan si. Asinan voihnih hrinnak ahcun ziang si, sal si nawn loin ziang si, mi zalen kan si. Pathian min thangṭhat in um seh. Mi zalen kan si. Mi luat taktak kan si. Ziang ihsin so kan luat? Pathian thinhengnak ihsin famte kan luat. A va thupi ve. Puithiam Eli ih a fale pawl kha sualnak ṭhatlonak an tuah tikah Puithiam Eli in ziang a ti? Minung hmaika ih kan sual kan palh a si ahcun in remtu dingah, maw, remnak in tuahsaktu dingah, kan dam le sal theinak dingah, kan nun theinak ding hrangah Pathian a um a si, a ti. Asinain Pathian ah kan sual a si ahcun zo in so in rem nawn ding, a ti. Zo in so daihnak in tuahsak thei tawn ding, a ti. Curuangah Pathian hmaika misual mi ṭha lo kan rak si ko nain, Pathian thinhengnak hnuai ah a ummi kan si ko nain, Satan ih ṭemṭawnnak sal ah a duhduh ih a hmanmi hmanrua sal ah kan um ko nain, asinain Pathian in cumi pawl hmuahhmuah cu a Fapa Jesuh Khrih hmangin a zaten in phoihsak thluh ih, tuah cun ṭemṭawnmi sal si nawn loin mi zalen ah Pathian in tuah zo si. Aw, mi zalen kan si zo si. Curuangah hin voihnih hrinsal kan ṭulnak hi himi si. Nicodemus khal in hrinsal ka ṭul a si, Jesuh Khrih Pathian hi ka ton tengteng a ṭul si ti a nunnak in a thei tuk. Amah rian rerotu a si ko nain a nunnak ah Pathian hi a tong ngah ngaingai lo. Zalennak taktak timi a tong ngah ngaingai lo. Curuangah Jesuh Khrih in ziang a ti? Voihnih hrinsal na ṭul a ti. Voihnih hrinsalnak na co lo ahcun vancung uknak na co lo ding, na thleng lo ding. Voihnih hrinsalnak na co lo a si ahcun zalen, mi zalen na si dah lo ding. Satan in sal bangin a lo ṭawn ringring ding. Curuangah hrinsal tengteng hi na ṭul a si. You must be born again, a ti. Voihnih hrinsal na ṭul a si, a ti. Cule hitawk hmun ah thlennak ding hmun, voikhat hrinsalnak cu Pathian thinhengnak ah a si. Voihnih hrinsalnak cu ziang si ti si le Pathian ih duhdawtnak ah a si. Maw? Nu le pa karlak khalah siseh, fale te karlak khalah siseh, ziangmi ha kan duh bik? Ziang si kan duh bik? Ruat hnik uh. Ziangmi e? Fala le tlangval te ziang si nan duh bik, nan ziang si nan beisei bik? Duhdawtnak, si lo maw? Duhdawtnak. Kan pasal hnen khal ih kan beiseimi cu duhdawtnak si. Kan nupi hnen khal ih kan beiseimi cu duhdawtnak si. Kan fale te hnen khal ih kan beisei, nu le pa in kan beiseimi cu duhdawtnak si. Fale te khal in nu le pa hnen ih an beiseimi cu duhdawtnak si. Aw, curuangah duhdawtnak hi zozo khal in kan duh bikmi le kan beiseimi le kan ruahsanmi a si. Tuihsun caan ah sual in kan nunnak in uk sung ih ahcun sual in a duhtawk in sal bangin in ṭemṭawn ih mi zalen lo tak kan si. Pathian duhdawtnak cu vun sim hlah, Pathian a thinhengnak kha kan parah um ringring. Asinain tuihni ahcun Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah khan ziangha in pek kha a duhdawtnak si. Unau, Pathian in a lo duhdawt timi tluk ih a sunglawimi um lo. Pathian duhdawtnak kan co ngah ve timi tluk ih a sunglawimi hi leilung tlun ah um lo si. Ruat hnik uh, Pathian duhdawtmi ho ko kan si. Kan thinlung ten kan ti aw kei uh. kei hi Pathian duhdawtmi ka si. Lei le van sersiamtu, ziang hmuahhmuah par ih thuneitu, thihnak le nunnak par khal ih thuneitu, ziangkim par ih ziangkim cumi pa ih duhdawtmi fate ka si, tiin kanmah le kanmah kan ti aw kei uh. Curuangah Pathian duhdawtmi fale te kan si. Pathian duhdawtmi fa kan si. Curuangah zumtu kan sinak hi a menmen a si hrimhrim lo timi hi hitawkah hin vun sim ka duh. Kha cu sile, Pathian fate kan vun sinak ihsi a rah suahmi cu ziang ha si? Kan vun zoh ding. Hrintharnak ih a rah suahmi ziang ha si ti kha Baibal sungah kan rak zoh ding ih, nan hmai Baibal kha rak kau ve uhla ti. Korin kuat khatnak bung 5 cang 17nak ah maw? Korin kuat hnihnak bung 5 cang 17nak ah, kan fale pawl tlan an rak siar rero ih ka uar ngaingai maw? Ka lawm ngaingai si. Ziang a ti ti seh, curuangah mi zokhal Khrih a um ahcun a ti, sersiam thar a si, thil hlun pawl cu a hloral ih ngainik thil hmuahhmuah cu a thar ah an cang a ti. Kha. Curuangah mi zokhal Jesuh Khrih ah a um a si ahcun ziang a ti, sersiam thar a si a ti. Jesuh Khrih ah a um a si ahcun sersiam thar a si. Kanmah tein Jesuh Khrih sungah kan um thei lo. Amah Pathian ih hnaṭuannak thotho Khrih sungih kan um theinak khal hi amah Pathian ih in umtirnak ruangih um thei fang kan si. Cule ziang a ti hai hinah khan, thil hlun pawl hmuahhmuah cu an hloral thluh a ti. Maw, voikhat hrinsalnak kan sinak pawl hmuahhmuah, Pathian in hmuhdan pawl hmuahhmuah kha a zatein an hloral thluh a ti. Curuangah cusile Pathian kan parah a rak thinheng si khaw. Pathian ih thinhengnak kha a hloral a si ahcun kan parah Pathian a thinheng nawn kei maw? Heng nawn lo ding si. Maw? Pathian a thinheng nawn lo. Pathian thinhengnak kha kan parah khan a thleng nawn lo. Ngaihnik ziang ruangah a si ti sile, thil hmuahhmuah cu a thar ah an can thluh zo ruangah a si. Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah mi thar ah, sinak thar ah, ziaza thar nei ah Pathian ih in sersiamnak ruangah hin kannih cu, maw, kannih cu hitawk hmunah kan hmuhmi cu dingfelnak ih kan nun theinak dingah sinak thar in pe si. Kha, Jesuh Khrih kan dinhmun, kan sinak cu ziang si? Dingfelnak si. Cui Jesuh Khrih ah kan neihmi dingfelnak cu kan nunnak ah khan a tak ih langsuak ding si. Kei cu Pathian fate ka si zo ti lawng a tawk lo. Kha kan zatein kan ruat kei maw? Kei cu Pathian fate ka si zo, ka lei nunnak a cem sile van ah ka thleng ding ti lawng hi a tawk lo. Cumi hrang men lawng dingah hin Pathian in nangmah le keimah in rundam lo. A Fapa Jesuh Khrih ah nunnak thar in pe lo ih minung thar khalah in sersiam lo, cumi men lawng ding hrangah. A tumtahmi cu ziang si? Jesuh Khrih ah in rundamnak san taktak, cumi langsuak ding hrangah khan Pathian ih in rundammi kan si. Cucu ziang si? Dingfelnak nun kan neih theinak dingah. Unau, kan nun hi ruat rero uhsi. Kan dingfel ngaingai maw? Pathian hmaika kan dik ngaingai maw? Kan minungpi hmaika teh kan dik ngaingai maw? Tuihsun ah kan ruat kei uh. Minung tampi in Pathian fate ka si kan ti aw rero nain mi in in zum dah lo. Ziang ruangah? Jesuh Khrih ah kan neihmi dingfelnak kha kanmah ih nunnak ah hmuh ding an nei lo pi. Ziang ruangah so an nei lo? A um lo tla si thei. Ziang ruangah so an hmuh lo? Kan phen tla si thei. Lang lo ko in kanmah in leilung tlun thil le ri nomnak le neih le sen tla kan tuampit tla si thei. Curuangah mi in kan nunnak ah Pathian ih dingfelnak hi an hmu hrimhrim ding si. Cucu Pathian fate pawl ih kan nunzia si. Mary pa in ziang a ti, kan usumte si, kan lifestyle a si a ti. Maw? Cucu kan nitin kan nunnak ding kan lifestyle te kha si mai. Curuangah dingfelnak hi kan hrangah hin a thupi ngaingai si. Kha a sau tuk ding ruangah Efesa bung 4nak ta kha kan vun zoh ding. Efesa bung 4 Cang 21 ihsin 24nak kha maw? I cumi kha ka vun siar ding. Kan zaten kan rak zoh tlang ding i. Efesa bung 4 cang 21nak ihsin ka rak siar ding. Jesuh ah thutak a um vekin hna in a thu nan rak thei i amah i zirh zomi nan si taktak ahcun a ti kha. Hitawkah kha kan rak ngai ke uh. Jesuh ah thutak a um vekin hna in a thu nan rak thei i amah i zirh zomi nan si taktak ahcun a ti. Pathian ṭongkam, Pathian i zirhnak nan rak cohlang, nan rak thei taktak a si ahcun a ti. Bumcaknak zulh i a sia thluhmi nan hlanlai umdan minung hlun cu hlit thla uh a ti. Pathian i zirhnak, Pathian i aw nan theih taktak a si ahcun a ti. Bumawknak hlanlai i thil hlun pawl hmuahhmuah, Adam i kan minung hlun pawl hmuahhmuah kha, cumi pawl hmuah kha la sal loin, cumi pawl hmuahhmuah kha la kir sal loin hlon thla uh a ti, hlit thla uh a ti. Cumi pawl hmuahhmuah kha tan thla thluh uh a ti. Cule nan khuaruahnak thlarau tharter uh, nan khuaruahnak khal kha tharter uh, nan thinlung put, nan ruahnak pawl khal kha tharter uh a ti. 24nak ah ziang a ti. Dingfelnak le thianhlimnak diktak i Pathian in amah vek i a sersiammi minung thar kha ziang a ti, hruk uh a ti. A va ṭha ve ka ti ti. Aw, hitawkah kan hmuhmi cu ziang si, dingfelnak le thianhlimnak diktak kha, maw, thianhlimnak diktak kha Pathian in a Fapa Jesuh Khrih in pekmi sawn kha ziang a ti, hruk uh a ti si. Curuangah Jesuh Khrih ah Pathian in in pekmi hi kan nunnak ah hin langsuakter ding kan si. Kan kaa cun mi zalen, mi zalen kan ti nain kan thinlung hi a zalen lo so kho. Caan tampi ah maw, kan thinlung hi a zalen lo, sal bang i hiti kaih tang ṭengṭeng mi vek khin khi kan um cu. Asinain Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah kha vek pawl hmuahhmuah kha in phoihsak thluh a si. Kan nitin nunnak ah ka um nuam thei lo tiin maw, kan nunnak ah in ṭemṭawntu ka nei tiin kan ti men. Asinain ziangmi ah kan ṭhum aw ding? Fapa Jesuh Khrih cun a zaten le in tuahsak thluh zo fawn. Keimah le hi zalennak ka ngah ang fawn ngai lo, ziangtin si tiin thusuhnak tla kan tuah thei si. Asinain kan zalennak cu hitawk Baibal sungah ziang kan hmu, a thutak zirhnak thu kha kan thei i kan rak cohlan, kan rak pom hnget. Cumi par i kan ṭhum awk ding kha thupi ngaingai. Thutak nan thei ding i ziang a ti, thutak in a lo luatter ding a ti. Pathian kamsuak thu parah khan kan ṭhum awk a ṭul. Pathian in ka lo ngaidam in ti si le ziang si, aw, kei cu ngaidammi ho maw ka si? Pathian thu i kan ṭhum awk lo tinten kan nunnak ah ṭemṭawn sal bangin kan um ringring ding. Zalennak Fapa Jesuh Khrih a in pek hmanah kan thinlung ah khan kan zalen thei sawng lo ding. Aw, curuangah cumi kan thinlung lam i kan zalen theinak ding hrangah, aw, kei cu Jesuh Khrih ah mi zalen ka si zo. Aw, kei cu ka nitin nunnak ah Pathian thu hmangin kei cu mi zalen ka si zo a si timi hi kan nunnak rori kan cohlan ding kha a thupi zet si. Curuangah hitawk ah ziang si ka sim duh si, dingfelnak i kan nun theinak ding hrangah Pathian in in rundammi kan si. Curuangah dingfelnak le thianhlimnak rah hi kan nitin nunnak ah kan suah kei uh. Mi in Pathian hi kanmah hmangin hmu ve hai seh. Pathian hi tong ve hai seh. Pathian hi thangṭhat hai seh. Pathian hi duh thlang hai seh. Ka, cule a pahnihnak ah hitawk ah Pathian kan theih theinak dingah ruahnak thar in pe a ti. Maw? Pathian kan theih theinak ding hrangah ruahnak thar in pe. Korin kuat khatnak kan rak siar lala ding. Kan run siar zot zo ding maw? Korin kuat khatnak bung 2nak, cang 14 in cang 16nak kha ka rak siar ding. Khawvel mi cun Pathian Thlarau thil pawl a cohlang lo, ziangahtile cu pawl cu an hrangah cun aatthlak an si i, cui thil pawl cu Thlarau lawngin a thleidang thei ruangah a theih khal an thei lo a si. Khawvel mi pawl cun ziang a ti, Pathian Thlarau thilphawl cu an cohlang thei lo, an cohlang lo a si, ti. Asinain Thlarau mi cun thil ziangkim a ṭhenfel thiam. Amah tu cu zohman in an ṭhenfel thiam lo, ziangahtile amah zirh thei dingin zo in so Bawipa ih thinlung thei? Asinain kannih cun Khrih thinlung kha kan thei a si, a ti. Bawipa ih duhnak hi ziangmi a si timi hi kannih cun theih theinak kan nei. Cucu tlawngca kan zir ruangih kan theihmi a si maw? Kan thleidan thiam theinak a si maw? A si hrimhrim lo. Maw? A si hrimhrim lo. Ziangmi ruangih kan thleidan thei thiamnak kha a si ti si le, Pathian Thlarau Thianghlim kan neihnak hmang ihsi kan thleidan thiam theinak a si. Pathian fate kan sinak ruang ihsi kan thleidan thiam theinak a si. Aw, himi cu Pathian duhnak a si. Aw, himi cu Pathian huat zawng a si ti thleidan thiam theinak kan neih theinak hi Pathian Thlarau Thianghlim ih in pekmi fimnak kan neih ruangah cumi cu kan thleidang thiam thei si. Maw, theihnak timi hi. Ka a pathumnak ah Pathian kan duhdawt theinak dingah thinlung thar in pe, a ti. Okay. Pathian kan duhdawt theinak dingah thinlung thar in pe a si, a ti. Rom bung 5 cang 5nak ah ka rak siar ding. Cun ruahsannak cun kan ning in zakter lo, ziangruangah tile Pathian in kan hnenih in pekmi Thlarau Thianghlim hmangin kan thinlung ah a duhdawtnak a burh zo, a ti. Kha. Kan thinlung sungah a duhdawtnak a burh zo ruangah Pathian hi kan duhdawt thei ve si. Pathian kan duhdawt thei ti lawng si loin zo kan duhdawt thei ve? Kan minungpi tla kan duhdawt thei. Pathian fate a si hrih lomi, leilung tlun ih a nung reromi pawl, mi piangthar lo pawl tla, thlarau hlo veinak, duhdawtnak, lainatnak timi tiang tla kan nei thei si. Maw? Pathian in kan thinlung sungah a Thlarau Thianghlim hmangin a duhdawtnak kha in burh zo a si, a ti. Kha, kuatkhat John bung 4 cang 9 cang 10 ka rak siar ding. Kuatkhat John bung 4 cang 9 cang 10nak ah ka rak siar ding. Pathian kan duhdawtnak cu kan hnenah hitiin a lang. A Fapa zarih kan nun theinak dingah Pathian in a Fapa neihsun hi leitlun ah a thlah. Duhdawtnak cu hihi a si. Pathian kan rak duhdawt si loin Pathian in in rak duhdawt ih kan sual pawl hrangah tlon lungawi thawinak dingah Pathian in a Fapa a thlah ti zawn hi a si, a ti. Kha. Pathian kan duhdawt ruangah a si lo, Pathian in rak duhdawt hmaisak ruangah a si. In duhdawt hmaisak ruangah Pathian a lungawi theinak ding hrangah, Pathian le kanmah karlak ah rualremnak kan neih theinak ding hrangah Pathian in a Fapa neihsun a thlah ih Fapa Jesuh Khrih in Pa ih lung kha a awiter ti si. Himi te hi caan tampi ahcun Pathian lungawiter hi kan minung sinak in kan tum ṭheu, kan zuam ṭheu. Asinain minung sinak in maw, minung taimak suahnak in Pathian hi a lungawi thei lo. Kan theih ṭul maw? Pathian hi a lungawi thei lo. Pathian ih lungawinak cu ziang ha si ti si le, a Fapa Jesuh Khrih ah in pekmi cumi kha zumnak ih rak cohlan kha si. Maw? Zumnak in rak cohlan si. Ziangruangah tile kanmah in Pathian kan lungawiter thei lo. Zo in a lungawiter thei? Fapa lawng in Pa kha a lungawiter thei ruangah a si. Maw? Curuangah himi, aw, kei cu Jesuh Khrih ah hin Pa a lungawiter theitu ka si timi kha kan nunnak in kan feng a ṭul. Kanmah ih zuamnak lawnglawng ih Pathian lungawiter kan tum si le, Pathian a lungawi thei dah lo ti hi kan theih ṭul. Curuangah Pathian ka lungawiter theinak umsun cu a Fapa Jesuh Khrih lawnglawng ah khan Pa hi ka lungawiter thei. Cusile Pa lungawinak ding hrangah ziang ka ti ding? Hitawk ih rak sim vekin ziang si? Duhdawtnak thotho si. Aw, duhdawtnak thotho ah khan a ṭhum aw si. U le nau, tuihsun caan ah hin kan zaten himi te hi kan theih tlang dingah hin ka duh ngaingai. Thil ziangkim hi leilung tlun lam le minung lam ih kan ṭhum awk tinte in Pathian a lungawi dah lo. Pathian lungawinak ngaingai cu a Fapa Jesuh Khrih ah kan ṭhum awknak ah hin Pathian hi a lungawi ringring a si. Kan address ringring dingmi cu Jesuh Khrih hi a si ringring. Kan ṭhum awknak ding hi Jesuh Khrih ah hin a si ringring timi hi kan zatein kan theih tlang dingah hin ka duh a si. Cule netabiknak ah Pathian thu kan thlun theinak dingah duhnak thar in pe a si. Pathian thu thlun theinak ding hrangah duhnak thar in pe. Kha Baibal ca ka rak siar ta ding. Rom bung 6-nak ta cang 13, cang 14-nak kha ka rak siar ding. Rom bung 6, cang 13, cang 14. Cule nan taksa peng pawl cu dingfel lonak hmanrua vekin sual hnenah pe hlah uh. Cuhnakin mithi lak ihsin nungsal vekin Pathian hnenah pe sawn aw uh. Nan taksa peng cu dingfelnak hmanrua vekin Pathian hnenah pe uh, a ti. Kha willing, duhnak timi hi. Pathian in milai in rak sersiam tik khalah duhnak nei in in sersiam. Ka duh, ka duh lo timi neih theinak, ti theinak hi kan nei si. Maw? Cumi parah hin Pathian in thu in ṭhen ringring ding. Curuangah kan vun pianthar le vete khal in cui duhnak thinlung kan neihmi Pathian in hitawk hmun ih kan zoh vekin ziang si. Pathian hnenah pe sawn aw uh, nan taksa peng cu dingfelnak hmanrua vekin Pathian hnenah pe uh, a ti. Kan duhnak cucu ziang si. Pathian in a duhmi ziangha si timi kha a Fapa Jesuh Khrih ah khan in theihter. Cui a Fapa Jesuh Khrih in theihtermi kha duhnak thawi kan tuah suak ding kha a thupi. Himi duhnak timi hi, cumi ka duh, khami ka duh ti men a si lo. Maw, himi duhnak timi hi Pathian kan neihnak ihsin, culole nun, in pekmi nunnak kan neihnak ihsi a ra rah suakmi duhnak si. Mi si maw? Duhnak kha. Cumi duhnak ṭha le thianghlim kha, cumi kha kan zatein kan nei thluh. Cumi kan duhnak ihsi kan tuah suakmi zate hi Pathian in thu in ṭhen thluh leh ding. Kha, hitawk hi ka sim duhmi cu, cui na duhnak kha, na thinlung duhnak kha, ziangti vekin na hmang ih ka hmang. Dingfel lonak ah maw ka hman, maw dingfelnak la ah ka hman. Aw, cumi kha si. Kan taksa peng hi dingfel lonak hmanrua hmang rero ding kan si lo. Ziang ruangah kan taksa hi kanmai ta a si lo, zoi ta a si, Pathian ta a si. Pathian ta a si ruangah dingfelnak hmanrua ah khan kan hman ding si. Maw? Thil ṭha lo tuahnak ih hman ding hi kan si hrimhrim lo. Thil ṭha tuah ding ih rundammi kan si. Dingfelnak kan nunnak in langsuak ding hrimhrim ih rundammi, hrinsalmi kan si timi theitlang in kan zatein himi thu pali te hi kan nunnak ah kan zatein kan tlun hramhram kei uh. Kha Pathian ih rundamnak ih a rah suakmi, culo sile hrinsalnak ih a rah suakmi cu ziangha si ti sile, dingfelnak ih kan nun theinak ding hrangah a si. Dingfelnak ih kan nun theinak ding hrangah rundammi kan si. A pahnihnak ah cun ziang si, Pathian kan theih theinak dingah ruahnak thar in pe. Maw? Pathian fiangte kan theihnak ding hrangah ruahnak thinlung thar Pathian in pe. Cuticun Pathian kan duhdawt theinak ding hrangah thinlung thar in pe thotho. Rundam kan si thotho si. A palinak cun Pathian thu kan thlun theinak ding hrangah, dingfelnak hmanrua kan sinak ding hrangah duhnak thar khal Pathian in in pe thotho si. Ok, cu dingfel tein kan nung ding timi duhnak thinlung khal Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah in pe thotho si. Tuihsun caan ah kan zatein Pathian hnenih kan thlennak ding men lawngah hin Pathian in a Fapa Jesuh Khrih in rundam lo. Himi thuli pawl ruahsan in duhnak tumtahnak khaw in kan nitin nun kan hmannak ding hrangah Pathian in a Fapa Jesuh Khrih ah a rundammi, a hrinsalmi a fale kan si timi kan zate kan theih cio ih a tak ih kan nunnak ih kan nunpi theinak dingah Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuahnak in peksak hram seh.